Saluton carai kai bonvenon al nuovo episodio. Mi havis accidenton con mia biciclo kai do. Mi ne tutte fartis bone, sed mi devas vere danki mian trenigion en la orientai batal artoi kai aparte la baguajanga kung fu stilo. Vivo, ciam sorpresas nin, ciu ne? Bone, chion diri? Ni daurigas nian programon, kai malgrau, la facto che quelquefoie la vivo bremsas nin. Hiero mi gast lezionis en Parmo, danke al invito de amico e collego Davide Astori, che estis tre agrabla fero, che tio esperigas min, char la facto che suffice iunae homoi adaptigis rapide alla nuova situazio, che entusiasmigas pri Esperanto, che esperantologio, che interlinguistico, tio estas esperiga. Bone. Resto con ni, con medito con ni. Danko. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti con vi. Sur publica respondo al signor Cohen Bugocciar, che un Zamenhof pubblicigis en la iaro 1890 sur la pagio de la Esperantisto. Kai mi legos el pagio 89. Mi jam respondis al vi per letero, sed char ti un saman demandon mi ricevis anche de quei aliei personoi, mi donos pli detalan respondon tie ci. Ŝanĝi la nomon de nia lingvo nun estus tre mal utile, char la publiko pensos che gi estas ia nova lingvo, kaj tiel, anstataŭ fortigi nian aferon, ni gin nur malfortigus. La plej granda parto de la publiko estas tute indiferenta por cia nova afero. La plej gravan aferon ĝi lasas sen atento, se tiu ĉi afero ne fariĝis ankoraŭ sufiĉe moda. Kaj la plej sensencan bagatelon la tuta amaso del mondo baldaŭ akceptas, se ĝi nur estas en modo. Carai subtenantoi cae amicoi della Medito Serio, estas interesse che Zamenhof havis mercatican aliron ancao al Esperanto, char en la frue iaroi, do la letero venis nur ciam Esperanto agis tri, do la nomo Esperanto alla lingvo venis ne de Zamenhof mem, sed de la publiko. Kaj kelkaj homoj ne estis kontentaj pri tio. Sed se ni rigardas la aferon per niaj posteulaj okuloj, unu el la malmultaj punktoj, kiuj ne estas discutatai estas giuste la nomo della lingua. La nomo estas clara, estas el prononcebla sen probleme fare de la plej multo della homo in diru, kaj facile memorigebla. Do ni povas diri che ĉi tiu ideo
prila amaso kiu sekvas la modon estas pensiga. Ĉu ancora ekzistas la amaso de la mondo? Ĉar ŝajnas al mi ke en la nuna bit epoko estas multaj amasetoj kaj ne plu unu granda ununura amaso. Kaj eble tio povas helpi al Esperanto escapi la destinon igi ex moda. Bone, mi instigas nin cum mediti pri la essenzo della amaso del mondo cae della efico aune della modo sur Esperanto cae compreneble ancao aliei aferoi. Dankon pro via attento, gis morgau cae kiel ciam antauen sen fine.